Kardom Karbi Anglong arat atum, neli le Bliss Ronghang YouTube channel pen nangtum aphan laso khobor kimi nangpaklanglo. Lake neli haladak 26 nong Duarbagori kedam un ahut hadak thekponlonglo, lasonsi non BJP sorkar pen chingthur havar kam klemponbomlo. Lake ningkan ko-an pen neta laso repairing kam klemponpepinlo, lasi theklonglo bo lahai atum ke yo la repairing kam klemponbomlo. Lake non ladak forest gate pen nangtum damlonglote haladak Lokhimon adhorom tarnam keklang padimlo, hatum kedam atum an lapen along along pen kevang atum an atum thekponlonglo ye. Lahei ali repairing kam klemponbomlo pu abangke non neli la non latest laso video pen nangtum aphan paklangponlo. Lake roller lo yo, arthat hoyoi lo, labang mesen lo dei, thekponlongponlo dei. Lake alkatra ta jum-olo dei, hapu iphar dolang. Lapen laso ali ke non ke kita এইটো ক'ব লাগে মানে যে তাতে 1 কিলোমিটাৰ হওক বা 200 মিটাৰ হওক, যিমান হৈছে, তে উঠি গৈছে, সেইটো আপুনি বনাই দিব। 800 meters, mane 800 meters ane lo ajak, lasi la non alanglitum ahin pen karju ateng pen thanpon ke laso ali abangke ni 10 angbongsi patangponpo tang. নহয়, সেইটো ৰকদাক বোলে কয়, সেইটো ধাচনাতে অলপ মানে এনেকুৱা চিপছটো পেলোৱা হ'ল, মানে আলকাট্ৰাটো দিয়া নাই লিখা। আৰু ৰাইজৰ ভাবিছে আকৌ বনাব নে নাই, অলপ বাকী থাকিলে মানে সেই তাত সেইখিনি। সেই মন্দিৰৰ পৰা অকণমান যোৱা ন, অলপ আছে তো ন, ইমান। বনাই দিব। আৰু সেইটোতো কিমান এতিয়া আপুনি কোৱাটো? 800 কিলোমিটাৰ ন? এইটো আছে, 800 মিটাৰ আছে। আৰু এনেই ভাবাটো কিমান সপ্তাহ লাগিব? 800 মিটাৰটো? এক মাহ? 10 দিনমান লাগিব আৰু। এক মাহ মান? নাই, 10 দিন। অ, 10 দিন। তে ভাল খবৰ আৰু। অ, সেইটোতো ঠিক আছে। অ। ঠিক আছে। Te bonseta ladak asap keklem abang kepamepon pison thekponlo, chisodak do yo dei, ladak pen theklong hala kungkon ta yo. Alkatra jumjepin yo theklonglo mo lake. Ketang-etlo ne, tangtelang lo ne yo, athak arlongso abang nangthoklo lake yo, angbong hala theklonglo mo yo. Ke non along gari su atum ta dambomlo, motorcycle atum ta dambomlo. Ke lahai arlong abangke aphi-ong athak ulai-et asapsi thekponlonglo ho puan da yo. Mane 300 meters bak doji helo re ri. Lasi non dak kedo arat atum abangke lasonsi nangchethandun ye. Labang puthot nangklemthu asonte akimi le. Latum nangklem ye lang mene he, chonghong nangpo meme ke puno, athema ne bang ta lata lakh lakh tangka si padam ni akom apot bang ta. Seta thekponlonglo yo lahei. Achiso langpon nangkoklo yo. Lasi lake kimi akam aphansi neli ta laso video bondaponlo. Ke ladak na thoklo, lasi apak sorkar dam me, la abangke ba contractor roller ta mari dun de, puthot nangchibonai thuji abangsi. Hala no aphrang ni karju atum, hala kekam keklem thikadar atum, muhuri atum nangthan nangke bonaipon thuji pulo, la kungkung theklonglo bo yo. Arlong pangsomponbomlo de, saphaponbomlo. Ke lahai si arlong si ladak thokpo mane, ladak nelitum kelang nam ateng ke la kungkung ladak masi laso arlongso pen pokali kabonai ala alkatra, laso adak ke hala adram hai ta theklong. Mane mo aphrang hala dak latum nangpaklang lo pen lo. Latum ke ladak masi alkatra pen arlongso hedi. Ni thor masi laso alang ekdom pachihuman jo kimix si pulang masi. Lasi lasonsi latum abang ta konani pensi laso arlong alkatra pajum hoihoi si kevan aro ko. Ke ladak abangke roller ta la-an chinir het hedet along ke yo hala pokali abang kachilai-et lason yo lake thekponlong ke di yo ha lake rat atum. La nangparthat lake achiso ladak dei lake ning oi nangne he. Pajum pinangpo roller. Lasi hala abangke ni 10 pulo ke laso dak abang ta ni pon ene lo lake. Rat atum abangsi pu si achiso dak an vele yo. Sining arong na. Dolamara asor ta dei. Ake. Tangpo yo la non election aphrang te bang ake hala patang atum non kabonai bom abangke hala non ni 10 angbong patangpo pulo mati. Lahai ke ni 10 angbong patang, ladak kedam pon ke ladak mondir pen ladak laso arleng an abang. Chong abang ke komlo tang nangchethan dei. La Dolamara. Bonai bom abang pakan non ke hala bang mane aphrang ke kachonghu dodo pu, ta la penang atum police atum. Hala dak mo bonai abang. Rong atum. Muthe laso adak abangsi cherok toktak abangsi, laso adak abangsi la pechek pechak do aman abangke kom-olo lahai abangke. Yo lahai ke yo ali yo. Thekponlong asap sap yo ke do yo lahai. Arlong bok roi ro. Athak jong ake la bang nangparthat hini, nangparthat hini yo. Lake. Yo. Anke la cycle vek, gari motorcycle vek sonsong ke he. Lake koi prui prui det meme yo. Lasi to, yo. Kelom ke bang, oh, la li abonai bom lapu. Phiri duk nang thok jom jom chingkoi pidup pen mane. Papa prap ne lo. La gari so motorcycle, especially ke lapen la cycle atum abang ke hala arlong so dukpik mati. Koi prui prui ta chingkoi dum na kolam yo. Gari atum abang ke prrrr, prrrr, pargi yang he, lason asi karju ponong lo, laso dak ke yo. Abang ke longpo tang Dolamara arat atum abang ke. Okay. La chiso velo keheng no. Lasi chokji ningthe no. Lasi kachoro ta do nangpo. La chiso chokche non January pini abang ke. Thu nangpo anke ali abang nang mesen. Tarik 10 lo. Lasi la non laso chiklo aphrang abang ke. Lapen la samala ta nangklem bom. Chiso velo dak abang ke. Tang pon vek po. CPDMDK road lo. He, heno yo. Akungkung si bi-et longle hai ta thokthelang la kungkung ke he. Lake. Ekdom ya. Chiso velo dak. Chokji. Chobei nangtum ta lang pame te ya. Lake ahok pachobei belo de. Laso video ke. Ya, lake koi prui, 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 pu meme lason turning adim ke, ha. La tuli pon bom lo. Lasi anuttin ta ladak comments nangpi tha. Chok ma chokche ma la contractor atum keklem ma. A video bonai si prap thuong chot lang ma bang klem lang mene mate di lahai ta chematha pon nangji. Ha, ke phapon ke yo keme so ke le hala thu ke. Ik sip ateng ne ha. Oi, te laso dak abang choi nang bichom lo ne ha. Ta chokbom ke laso pen non achiso ladak ke adim ta dolang la last lo achiso ave lake ha. Tharlon pho bak si doji. Tharlon pho ta ave ha. To ingrup krehini ya abang ke tharlon pho doji he. La achiso dak ke ladak ke turning adim yo de. La turning adim abang ke pamepik ne tanong te pacheklam na la. Pute hi narleng vi pu mate di. To la-ansi comments nangpi tha de.